Tuhun ciangin biakinn huang sung le siate, pastorte mai-ah sahdah kunpawng kunza cihte pian nekna zatna pen vangam tan nading hi kei ci-in Khristian pawlkhat in ngaihsun ta mawk uh hi. Biakinn sung nangawn biakpiak hun ahih kei nak leh bangmah ci kei e a ci om ta mawk hi. Tua dan Khristiante bangci thuhilh ding i hi hiam? Tai leng lah heh thei uh, thangpai thei uh, nuak thei uh, kikhawm nuam nawn lo thei uh hi. Hih tawh kisai, tu laitak pawlpi khempeuh ahi a, innkuan sung khempeuh phial in ah i tuahkhak thu hi a, piangthak le piangthak lo pen hih tawh kikhen thei nawn loin piangthakte zong piangthak lote zong a kibang a ki-om mangin ah, tu laitakah i tuah thu haksa mahmah khat ahi hi. Tua hi-in thu haksa ahih teh i ci koih ni cih theih zong hi lo a, a buaihuai mahmah khat ahih teh kawk cihtakin kawk in ah mi khempeuh mawhsak ni cih theih zong lah hi pah tuan lo ngei mah hi. Koi cih ding i hiam cih hih dotna hoih mahmah ahi hi. Tua hi in ah hih bang i tuahte, ahih kei leh tua banga thu um mi khat hi napi, tep le muam khawng ahi a, nek le dawn tuamtuam ahi zongin tua dan thuhilh huai khawng i muh ciangin ah, koici dan thuhilh ding hiam? I thuhilh dingin i kipat ciangin ah i phawk ding thu pawlkhat, ahih kei leh hih ci bangin thuhilh leng cih, Lai Siangtho tungtawnin ngaihsutna pawlkhat hong sungkhia nuam ing. A masa penpen in ah, itna i neih ding tua kiphawksak masa nuam hi hang. Hih pa hih nu thuhilh ding ka hih leh ka it takpi hiam? It lopi in mi khat thu i hilh hangin ah a khiatna om lo hi. I hihna khempeuh itna tawh hih ding ci-in ah, Korintu masa a lian 13 a neu 1-na ah, ahi zongin Korintu masa a lian 16 a neu 14-nate zong kimu thei hi. Na hihna khempeuh uh itna tawh na hih un ci. Tua hi ciah hih pa hih nu thuhilh ding, tai ding ka hih leh amah ka it takpi hiam? It ngap lopi in i tai hang a khiatna om lo ding a, ei pen migilo i suak lel ding zong migilo takpi suak mai ding, bang hang it lopi a a sai suak ding i hih man hi. Tua hi in ah itna i bulphuh masak limlim ding tua kiphawksak nuam hi hang. Thu nihna ah, tua hi leh hih a zongsatna pen mawhna hiam, ahih kei leh picin lohna lel khat ahi hiam cih zong i khen, i ngaihsut ding thupi hi. Gentehna in ah thangpu ci ni, hih thangpu in ah zongsatna pawlkhat nei. A zongsatna pawlkhat pen mawhna hiam, ahih kei leh ama picin nai lohna hiam cih i ngaihsut ding. Khat veivei mawhna i sak tampi tak pen mawhna na hi lian khol lo a, picin nai lohna na hi thei gige hi. Tua hi ciangin ah, ei zah a a picing nai lote i nuntak gamtatna khempeuh mawhna i sak pahpah loh ding thupi hi. Lai Siangtho in mawhna ci-a hong gen tam mahmah a, mawhna ci-a hong gen loh zong bel i zat tam mahmah, mawhna i sak tampi tak om hi. Gentehna in ah, zu dawnna bang pen Lai Siangtho in hong gen a mawhna mah hong gen hi. Ahi zongin tua zu dawnna zah mah a a siahuai, khat veivei tua nangawn sanga siahuai zaw, mi hazatna, mi muhdahna, mi mawhna i maisak lohna cihte, tuate pen zong zu dawn zah mah, ahih kei zu dawnna nangawn sanga zong siahuai zaw hi mah taleh, hihte mawhna hi, tua ci nawn ken ci-a hong kawk a thu hong hilhsia tam het lo hi. Thu um mite sungah zong gentehna, i veng, i taklam ah i vengpa zu nene ahi hanga kuamah tawh kitawng ngei se lo in ah, nuam mahmah phitphet lel. Hih i veilama pa pen tang lo mahmah, zu zong ne lo, za zong tep lo, tuibuk zong muam lo. Ahi hanga mi khempeuh hawmthawh in ah huaiham lo mahmah in, mi tawh kitawngin, ahih kei leh kuamah mawhna maisak lo cih bang, tua tegel bang i ciat lehang, i veilama pa pen mi in a muhte zu ne lo ahih teh mi hoihsak kha ding. Ahi hang i taklama pa sa a mawhna bang a na tamzaw gige thei lua hi. Tua hi in ah, thuhilh dingte in ah hih pen mawhna hiam, ahih kei leh picin nai lohna hiam cih i khen theih ding thupi mahmah hi cih thu nihna ah gen nuam hi hang. Efesa a lian 4 a neu 2-na bulphuh in ah tua thu a gen thei hi hang. Tua ciangin ah, tua banga i etna ah mawhna ahih leh, kitai ding mah, kithuhilh ding mah hi a. Ahi zong mawhna ahih kei leh, maw, mawhna ahi kei leh tha kipia lel in ah, a hoih zaw a picing zaw nuntak theih nadingin khat le khat thu kingetsak kimakaih ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Thu thumna ah, tua banga i thuhilh ding pa, i thuhilh ding nu adingin ah bangzah vei thu ngetsak i hiam? Mate lian 26na, a neu 21na. Tua hi in midangte adingin thungetsak ding, itna tawh hih ding cihte kiphawksak nuam mahmah hi hang. Hih pa hih nu adinga ken thu ngetsak ngei lopi in a mawhna a khialhna khat hangin ka va tai ziauziau pen a taktakin kei zong taihuai kha thei ding hi. Itna nei lopi a mi khat a tai ka hih leh kei zong a taihuai ka hi hi. Tua ahih manin ah, ama adingin thu bangzah vei ngetsak ka hiam? Ka tai ma-in thu ka ngetsak ding thupi a, thu ka ngetsak khit ciangin ah kisam ahih leh thu hilh a ka tai ding hi pan ding hi. Thu la ngetsak ngei lo a, deihsakna la om ngei lo a, niangtui hai khat va bahna, va tolhna la om ngei lo a, bang kikinna la om ngei lo a, tua mawhna hang bek a va pai a va tai ding cih pen Lai Siangtho tawh zong kituak masa lo hi cih thu thumna gen nuam hi hang. Thu lina ah, tua banga mi khat tai ding i hih leh, Timote nihna a lian 2 a neu 15na gen mah bang, tua banga mi khat tai ding i hih leh a mawhna pen Lai Siangtho mawhna takpi hiam, Lai Siangtho hong gen mawhna mah hiam cih tua i ngaihsut ding thupi hi. Dena i genna, i gen mah bangin ah mawhna a i tuatna tampi tak pen a siahuai luatna hi khol lo thei gige hi. Gentehna bangin ah tuibuk muamna, zatepna ci ni. Tua bang pen tuhun ciangin ah mite in ah mawhna a i tuat luat hang hi kei leh nidangin mawhna in kuaman tuat lo a, tuate tawh kuamah thu kikhen lo hi. A tepte a adingin bel a mute in pukna nei ahih leh tua bel mawhna hi sam ven. Ahi zongin kuama ding pukna ahi kei leh tua zatepna pen Lai Siangtho in ah hong gen lo hi. Tuma kum 100, 150 lai ciangciang ahih leh za pen a kitep pha mahmah hi a, pastor ten zong a tep uh ahi hi. Gentehna bangin ah Spurgeon bang, za nak tep lua, tukbel nak tep lua, tek tukbel tep phauphau sa, Lai Siangtho hoih taka sima, nipi ni sima, hun a zanga, kal khat a thum vei li vei hun a zanga, thugen pupite i pupi a kici liang ahi hi. Tua hi in ah khatvei bang khat in ah Spurgeon na zatep tam lua deuh mahmah deuh ve aw, za hai lua deuh ve te aw a cih leh, aman hai keng e, tep khat in ah nih val tep zo mahmah keng ci lai dep hi. Southwestern Baptist Seminary sanga sang siapipa bang zong, ama i a sang a zum ah, ci ni, a zum vuah siapite i man a golpi taka kisuah in tua teng bangah zong a khutme a kitan hi in ah, bang hanga kitan hiam cih leh a kinungtan hi in ah, za tawi ahih ciang tua pen tuhun a ding a hoih kisa lo ahih ciang kinungtan ahi hi. Amau lai in ah zatep pen kuaman phamawh sa lo. Tua hi in mi khat i zatepna, mi khat i kunza nekna tawh nakpi taka thu i khen khak leh a thukhente lampang panin ah zong i khial kha kei diam cih ngaihsut huai pha mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh hih pen mawhna hi ci-a koi ah mu i hiam, Lai Siangtho in ah hong gen lian lo ahih manin ah nakpi taka mawhna hi ci-a condemn theih lian, mawhsak theih lian om khol lo kha thei ding hi. Ahi zong dena i gen mah bangin mi khat i pukna ahih leh bel, mi khat i pukna theipipi a sem veve pa bel a mawh hong suak mah hi. Ahi zongin ah a kim le pam ate i pukna hi khol lo ahih leh zong khat veivei pawlkhat na pawlkhat i ci koih lel kul kha thei ding. A gen a genin amau le Pasian ci-a i nusiat lel a kul ding pawlkhat om kha thei ding hi. Ahi zong gentehna mi khat numei pasal mawhna bawl ahih leh tua pa tua nu pen tua ci koih ding hi lo kawikawi hi. Va pai a va gen ding, va tai ding mah ahi hi. Mi khat zukhan amkhan ankham a om ahih leh va pai a va gen ding mah hi. Lai Siangtho in tuate limtak hong, mi khat in ah gentehna pawlpi upa pa in ah upa dang khat pa i mawhna maisak lo thapai ahih leh tua pa mawhna, tua pen mawhna hi ci-a va pai a va gen ding hi. Ahi zongin mi khat in ah zatep maw, kunza hai maw ahih leh va pai a va kawk luat pah ding pen i khial kha diam cih ngaihsut huai ka sa hi. Tua hi in Lai Siangtho koi mun palsat hiam ci-a zong i zon theih ding. A palsat leh lawm hih Lai Siangtho hih teng hong gen palsat na hih manin tua ci nawn ken ci-a i va gen ding hi a, i lah theih ding a om lian kei leh zong a hoih khol lo ahi sak leh thu ngetsakin tua ciang tawh zong khat veivei khawl leng a hoih mai diam ka cihna khat om hi. Tua ciangin a thu ngana ah, kei zong tua kei tai danin hong kitai ding le ka ut diam maw, nuam ka sa diam cih zong ngaihsut huai ding hi. Mi khawng pawlkhatte amau man kisai midangte taigawp ngingei in ah, phamawh sa lo in tua dan teng tawh om ziau cih khawng om thei maw. Tua dan kei mi khat hong tai ding le nuam ka sa diam cih khawng zong ngaihsut huai hi. Tua ciangin ah, hih pa hih nu ka taina pen hong hoih hen ka cihna hiam, ahih kei leh kei dik ing cih ka lahnopna hiam cih khawng om thei maw. Pharisee-te bang midangte a condemn uh teh, ko kei hoih ing, ken zui zo ing, ken sawm a khat pia ing, kei mawh keng, ken kal khat a thum vei antang ing ci. Ama hoihna a lah nadinga midangte a hawmthawh, midangte tai khawng na na hi thei. A tua ci i hih khak leh Pasian mai-ah khial mahmah ding hi hang. Tua ahih ciangin ah midangte i tai a leh Topa minthan nading, ama hoih nading hi a, itna tawh thu i ngetsak khit teh i tai ding hi in, tua lopi in ah ei hoihna i lahnop man khawngah i tai khak ding lauhuai mahmah hi. Mi thu um mi tampi takte in ah spiritual pride ci in ah kikhamisakna, kihoihsakna, kiphatsakna khat kinei thei gige hi. Gentehna in ken zatep lo, hih pan zatep ahih cianga Topa mai-ah kei pen mi siangtho zaw, kei kituat mikmek. Hih pa zatep ahih cianga hih pa mi nin, Topa mai-ah Pasian maipha mu lo ding, Topa muhna ah mi nin dana koih in, kei kha thu ah mate kei pen kiphasak a om kha thei gige, mi pen kituat ci thei gige. Tua hi ciah tua bang om het loh nading zong nakpi takah i kidop ding thupi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Pawlkhat i gen nop om lai napi in ah i hun sau ahih teh, i thu sau ahih teh, a tawpna ah hih tawh khup nuam ing. Galati a lian 6 a neu 1na ah, sanggamte aw, mi khatpeuh mawhna sungah a puk khak leh a khami note in lungnemna tawh na phong un ci. Lungnemna tawh, itna tawh, deihsakna tawh, thu i ngetsakna tawh i phot ding, mawhna sungah kibual a om a leh. Tua khit teh a phongte mahmah zong ze-etna sungah na puk khak loh nadingun na kidawm un ci. Ei mahmah zong, hih pa hih tengah puk ei, genteh hih pan zu ne ne, hih pan zatepte ci-a i va cihcih laitak mah in ei zong mawhna dang khat i nei kha hiam? Gentehna in ah kei pen huaiham, ka huaihamna kuaman hong thei khol lo, kuaman zong gen lian khol lo, ka sung tawh huaihamna, ahih kei leh mi hazat mahmahna khawng na om. Ahih kei leh mi mawhna maisak lo pa na hi khinkhian. Mi mawhna a kawkpa aw, nang ki-en masa in ci. Topa Jesu in zong Pharisee-te kiang a cihcih tua mah hi. Na mit sunga khuam, ahih kei leh singtawn kisiat zeza mu lopi in ah mi mit sunga nin neu khat lakkhiat sawm ci-in ah Topa Jesu in hong gente zong ngaihsun a, itna tawh kha thu ah khat le khat a pukte kiphong a, a puk nai lote zong i puk khak het loh nadingin i kidop ding Topa deihna hi ci-in ah hih teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.